Shonan tur. Bon tardi, bon tardi. Feliciano aki ta serio. Artista Remy, no tur ta artista riba television. Bon tardi, bon tardi. Radio Escuchanan tur di Bos di Bonaire. Esunnan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di deporte di nos radio tambe. Ku ta riba Facebook page di Bos di Boneiru. Riba YouTube tambe nos ta e Saifi canal 6 no? Si. Saifi canal 6 y Telbo canal 74. Canal 74 tambe bo por haña nos noticianan di deporte y tambe imagennan di e programa aki di tur dia di siman cu nos ta trece pa bo atraves di Bos di Boneiru 94.7. Un saludo pa Erika Mercera. Un saludo pa tur nos coleganan aya tambe na aeropuerto cu ta sigui nos awor aki. Fielmente. Fielmente, prome cu nan come nan mester pone radio, deporte mester cuminsa pa nan por come, si no. Anda, ki ora e cuchara ta Si, bay bon, of ora? si, Cu ki nan ta come? asina, nan tin ta come cu cuchu cu forki, tin ta come cu cuchara, tin ta come cu man. Nan ta come cu man. Cu man Sí, tambe. ta, nan ta come cu man tambe. Sí, Funchi sí. cu pisca. Sí, depende ki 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 cuminda, ki kiko nan a cushiná na cas bin cuné. Bo comprende? Funchi, funchi cu pisca salu. Sí, pisca salu, Sí, ta cu man ta tutu come. cu cunei. Bo Sí. comprende? Of nan ta, bo tin ta kame esun nan ta na Surinam nan tin un ei, No, sa. roti. Ah, roti. Roti tambe ta cu Tambe man nan ta cu man. come. Bo comprende? Shona, nos ta den nos programa di deporte manera custumber. Awe trobe Manera semper nos ta bai ranka sali ku un kanshon. Bon asina ke esaki nos ta bai manda un kanshon. Lo hasi pa mi, nos ta bai buka ku nos poña Ana Today un ratu lo hasi un kanshon di Ana Today. Pa asina. Oh, no, pasobra mi a pasa riba Malekon e mi ke mira. Ma mirando bate aleman riba malecon pa bai solo na awa weer y awa tur con ma mirando bate un aleman. Dushi hombre, dushi pieza hombre. Ana Todei, defunto Ana Todei, que paz descanse. Trae canciones que hopi aña pasa. Ita kere mester ta tin Ana ki mester ta conoce historia. Mester ta sa algo of no? Mester ta sa cu dia 23 Tres. di november na lo bati. Na lo bati aleman. Aha. Dia 23. Si. No, mester sa. Di aña 2022. Wambo. Shonan, nos ta ahí, nos estoy bati aleman aquí, nos laga Ana estoy bati aleman. Pa nos sigui ku nos notisianan di deporte, la babo no, bati aleman. Asina. Un saludo pa Giovanni Salzbach. Nos ke manda un saludo pa Giovanni Salzbach. Nos ke manda pa uh, Zimmerman tambe. Completo. No, ta saluda, nos ta saluda nan. Vamos mene. Nos ta saluda nan, pasobra mañana ta nos dia, anto por ta nos tambe tin yora mañana. Vamos mene. Pasobra ese ta deseo di hopi, no? Vamos mene. Feliciano, mañana ta bo dia tambe. Mañana ta mi dia. Sí, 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 mañana tambe ta bo dia. Sí, wak wak. Mañana tambe ta bo dia. Mi sigur ku mi no ta yora. Ah, bo no ta yora? No. Ah, ok. Ta bai manera ami ke. Ah, wel bon. Ma bisa mi primo. Bueno, nan ta desea pa nos tambe yora mañana, no ta preocupa bos nan cabeza, nos no ta, nos ta yora of nos no ta yora. Paso, ta koe ku ta hoy bia nos a yegi pasa den kosnan aki, den bon y den mal, nos ta yora di alegria. Bon, shona, nos ta den e programa, nos ta kuminsá ku un notisia, un komunikado ku nos tin di Piskabon, nos ta kompartí el ku nos oyentenan, nos piskadónan tambe riba dje. E bo por bisa e ta parti di deporte pero bo por konsider'é komo deporte tambe di rekreativo. Pasobra tin hende ta hasi el pa komo profeshon, pan di kada dia, tin hende ta piska pa hòbi, otronan ta piska den kompetensianan di piská tambe, bo ta haña sa tin kompetensia di piskamentu ku kuné. Anto nos ta kompartí e informashon aki ku ta hopi balioso sigur den e mundu pa e hendenan di piskadó. Ta lo siguiente, e komunikado ta bisa. Pakete di seguridat pa piskadónan di Boneiru. Riba djawees 24 di novèmber ku ta mañan, Piskabon ta organisá un evento pa e komunidat di piskadó na Boneiru. Danki na e supsidio ku a haña di Prins Hendrik Stichting, Piskabon den koperashon ku Budget Marine. por a invertí den paketenan di siguridat amplio pa e piskadónan. E paketenan aki ta konsistí di entre otro un dry box, salba bida, un klechi pa tene kayente, flares, ta si mi ta komprendé ta kua esei ta, kompas, un pakete di promé ousilio, un GPS locator i kabuya. Esei ta e En konekshon ku entrante un di yanüari binti 23 tin reglanan nobo ku ta bai konta, leinan ku ta bai konta, ku ta bai drenta na figor ku piskadónan lo mester bai kumpli kuné pa nan propio siguridat riba laman. Piskabon ta duna e posibilidat na e piskadónan pa yega na e artíkulonan nesesario I pa kumpli ku e reglanan nobo aki ku lo bai drenta na figor entrante un di yanüari 2023. Pa mas informashon bosan por tuma kontakto djaweps 24 di novèmber entre seis or djatardi pa shet or na Kaya Neerlandia. Bo ta haña mas informashon ki rato ora nochi tambe. Nochi ta tin programa awe? Si, nochi ora. Nochi, ora Nochi ta den su programa, Nochi lo amplia mas tantu riba e parti aki pa ku piskabon, ke men piskadónan, kos ta kompleto. Mira aki, bo mira un suma aki riba nan no Feliciano. E ta bon. E ta bon. Pa usted. Bo ke tende? Si. Bo ke tende pa hende nan sa? Si. Ok, bo tende un supsidio di 100,000 euro di Prins Hendrik Stichting. Ke men piskadónan a biba. Nan te biba pero ku arashonnan nan ta bai yuda bosnan pa nan bosnan yega na e e kosnan ku bo mester pa parti di seguridat riba laman. Kòrda kumpli ke reglanan di ora bo ta riba laman pa asina sigur tuma nota di e reglanan nobo ku ta drenta na figor dia un di yanüari 2023 pa asina bo ta bon informá i kumpli ku e reglanan sigur sigur si bo ta un piskadó ora bo ta bai riba laman bai piska. Shonnan, nos ta ei, nos wak kiko mas nos tin, nos tin informashon di deporte pa bo tambe, lokal, awe ta dia, no, awe no, mañan, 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 no, wak rato, mañan ta dia di futbòl di hende muhé na Boneiru, di nos damanan, esei laga nos wak ku ta kenta un mañan. Nos damanan ta bai hunga futbòl mañan, tremendo kampeonato di nos damanan. Mañan ta dia 24, nos tin nos tin riba nos pantaya si ATC ta enfrentá ekipo di Vespo. E damanan di ATC ta bai enfrentá ekipo di Vespo. E wega e wega ta tuma lugá na vèlt di e ta kuminsá Ocho or di anochi y e ta tuma lugar na veld di ATC, Atletico Terra Cora. Ibis Rosa dende ke men di ATC tin su team di dama dan tambe. Anto e ora nan ta hunga mañan den e campeonato di Federacion di Futbol di Boneiru pa damas contra ekipo di Vespo aya na veld di Atletico Terra Cora. Esei ta wiki di damasnan ku tin, despues nos wak e siguiente dia, no, dia e siguiente siman. Segun nos dia promé di desèmber tambe tin wega na ATC ta wak kontra Atletico Flamingo, e damanan na vèlt di ATC tambe. Despues bo tin dia djaweps, dia ocho, tambe bo tin SV Vespo ta enfrentá Atletico Flamingo na Elion Flores i bo tin tambe dia diesinku di desèmber Tambe Vespo ta enfrentá ATC na Elion Flores. Ke men tuma nota di e fechanan, ya si bo ke wak e weganan di damasnan tambe i enkurashá nos damanan, apoyá nan, ya asina futbòl di damas tambe ta krese aun mas aki na Boneiru. Nos ta ripará ke weganan ta tuma lugá na Elion Flores i vèlt di ATC. Nos no mira niun wega ku ta tuma lugá den stadion di Rincon, mirando ku Vespo ta bin di Rincon. Ya, esei ta e manera ku e skema ta hinká den otro pa loke ta trata futbòl di damas. Aya bandanan tambe nos tin ku bisa bo ku e preparashonnan ta grandi. Mañan dia 24 selekshon di Boneiru, selekshon grandi ta na Kòrsou pa partisipá den e torneo di Kopa ABCS, Aruba, Boneiru, Kòrsou i Sürnam i e selekshon No, no ta esei, esei ta otro e kaminda nos tin e E selekshon, e hungadornan. No, esei tampoko, e otro. Si, e, bo no hañ'el, si mi a mand'el pa bo. Si mi a mand'el pa, mi bole mand'el atrobe. Mi bole mand'el pa Feliciano, ya nos hendenan ta mira. E hungadornan ku ta forma parti di nos selekshon di Boneiru, ku ta bai representá Boneiru aya den Kopa ABCS na Kòrsou ku ta tuma lugá mañan dia 24 i djasabra dia 26. Tremendo, e hungadornan ku ta forma parti, m'a mand'el pa bo. Si bañ'é? Si. Beke Feliciano ta bot'é riba nos pantaya pa asina nos por sigui e nos por mira e hungadornan ku ta forma parti di nos selekshon. Di e parti di gol, keepernan ku ta den nos selekshon ta Myron Rombley i Rigel Molina ta e dos keepernan ku ta bia ku e selekshon. Den parti di defensa nos tin Adri Jan Silberi, nos tin Jamison Emrick Santiago, nos tin Robert Frans, nos tin Ruwentley Anthony, nos tin Rashid Trinidad i Amir Winklaar ku ta forma parti di e defensa. Nos tin tambe den parti di mediokampo Barry Sonnenschijn, nos tin Oliana tambe ta forma parti, nos tin Isenia, Papa Isenia tambe ta den nos selekshon den parti mediokampo, nos tin Anita, Ruger Anita, Mister Boroto tambe ta forma parti di selekshon, nos tin Fabio Irik Tambe den nos seleccion parti mediocampo y nos tin Jonathan Libiana tambe ta forma parti di nos seleccion. Esunnan cu ta bay pa e parti di e delanteronan ta forma door di Jurek Seinpal, nos tin Jurston Trinidad tambe ta den e parti ofensivo pa e seleccion di Boneiru, nos tin Arton Cecilia. Tambe ta forma parti di selekshon di Boneiru den parti ofensivo i sigur nos tin Johan Palacios tambe ku ta forma parti di e parti ofensivo di nos selekshon. Sigur sigur nos ta mira e nòmbernan ku nos ta mira den e selekshon ki ta sigur lo bai hasi un tremendo papel pa nos selekshon den Kopa ABC i tambe nos por mira e ta bai bira un preparashon tambe pa e weganan di Nation League ku Boneiru ta partisipá den dje otro aña na luna di mart i ainda nos no ta mirando nada sosodé pa loke ta trata tereno stadion pa asina nos sa ke wega ta tuma lugá na Boneiru si òf no. Manera bo san sa si, nos a bisa bo mañan e weganan di Copa ABC ta ranka sali aya na Kòrsou, kaminda ku nos selekshon ta bai partisipá òf bai kompetí i sigur nan lo bai pa bin ku e trofeo dilanti di e Kopa di ABCS ku ta tuma lugá na Kòrsou. Ke mañan tin dos wega. E ganadornan ta pasa pa final mesora djasabra tambe y na djasabra nan ta saca e campeon di Copa ABCS, Aruba, Boneiru, Corsou y Surinam. So aki otro noticia nos tin. Hey, nos tin tambe nos haya e parti di comunicado di weganan cu a tuma lugar di veterano. E torneo di Brasa, Copa Brasa, ta tuma lugar djasabra ultimo 26, no, djasabra no, djasabra, oswa? Si, djasabra ku tabata tabata dia 19 tabata tin e weganan ka tuma lugar. E resultadonan di djasabra tabata lo siguiente, dia 19 di november, Brasa Cup di 35 plus veteranonan tabata tin e resultado dje weganan a bai lo siguiente, ATM den e prome wega a gana di Rincon Vest ku skor di tres pa un. E golnan di ATM a wòrdu di skor pa Hamed El Mubachar i tambe Omar Winklaar i di parti di Rincon Vest tabata Steven Clark Mercera ku a skor pa Rincon Vest. Por ta Feliciano por buta e standingnan riba pantaya pa nos hendenan mira mientras tanto nos ta pasa riba e resultadonan. Nos tin den e di dos wega tabata FC Suri Champs ku a enfrenta ekipo di Teach United. Si, si esei mes. Si. A enfrenta ekipo di Teach United ku akinan ta ekipo di Suri Friends den un tremendo partido ku dies hungador Suri Friends Suri Champs ta gana di Teach United ku skor di 2-1. Golnan di Suri Champs tabata di John Salgado i tambe Gilbert Teffer. Pa Teach United a skor Mister Max Sicilia. Max Sicilia tambe a skor. Pa Teach United, ke men mucha homber ki e men ta kore hopi no. Pare ta pare dilanti nan, bo buta e bala den su pia ta bira ta bira klab'é den gol mesora pa bo. Kla, pero den kousa pèrdí Teach United a pèrdè ku skor di 2-1. Den di tres partido tabata e ekipo ku ta konsiderá nan mes komo e dream team di e torneo ku ta Deportivo. Ku a bin ku ta konsiderá nan mes ku nan tin un dream team ei formá a enfrentá ekipo di Arriba Peru kaminda Deportivo ta gana ku skor di 4-1 di Arriba Peru. E golnan di Deportivo tabata di skor pa e mucha hòmber Anthony Wendelson, Ajax ta skor dos gol un bia mas atrobe pa e ekipo di Deportivo. Alexi Bloem tambe ta skor pa e ekipo di Deportivo y Kerel Alberto tambe ta skor pa e ekipo di Deportivo. Ariba Peru tabata Luis Ortiz Gomez ta skor e gol e unico gol pa ekipo di Ariba Peru y den e ultimo partido tabata ta Noord Saliña Vest cu a enfrenta Terra Blanco. Akinan ekipo di Noord Saliña Vest ta gana di Terra Blanco cu skor di 5-0. Noord Saliña Vest su golnan a wordo anota pa dos gol a wordo anota pa Gabriel Alberto, uno pa John Alejandro Martinez. Alexon Crana tambe a score un gol y Gregory Abrahams a score otro gol, e di 5 gol pa e ekipo di Noord Saliña Vest gana di Terra Blanco. Esey ta lueganan ka tuma lugar djasabra aya na veld di ATC. E Copa Brasa di 35 plus organisa pa Playa Vets. Mesora nos bisa abo ku djasabra aki tambe dia 26 e weganan ta kontinua. Tambe tin programá kuater wega pa tuma lugá. E promé wega ta bai ta bai Playa Vets ta enfrentá Deportivo, Teach United ta enfrentá Terra Blanco, Arriba Peru ta enfrentá Rincon Vets i Noord Saliña Vets ta enfrentá La Fama. Tremendo wega nos ta bai tin sigur sigur e weganan ku lo bai hala hopi atenshon dja. Djasabra awor ta e wega di Playa Vest kontra Deportivo, tur dos ta invicto den e torneo i aya banda nan bo tin Noord Saliña Vest tambe ku ta bai enfrenta ekipo di La Fama. Noord Saliña Vest ta invicto, nos sera si nos si nos no ta erá La Fama tambe ta invicto kermen di Segun nos, nos ta wak chèk un beki pa bo, pero sigur e weganan ku lo bai hala hopi atenshon ta e wega di Playa Vets, Deportivo i Noord Saliña Vets. La Fama ke men di bo tin kaminda bai, dja sabro bo kabi wak weganan di mundial atardi, bai stadion òf bai tereno di ATC aya na Tera Kòrá disfrutá di Kopa Brasa, parti brasa, duna brasa. Brasa tur hende disfruta di e torneo di Playa Vest organisa pa Playa Vest 35 plus. Esey ta informacionnan cu nos ta duna bo pa loke ta trata e deporte nan cu nos tin pa e siman aki. Esey ta tur e cos. Nos wak nos tin e standing tambe. Lo nos wak nos por pasa riba e standing tambe rapidamente. Nos tin e standing awor ey con e ta para, con e poolnan ta. Sí, sí, esei mes, nos Feliciano bot'é riba pantaya kaba. E standing den grupo A nos tin e ekipo di Playa Vesta pará na kabes ku nuebe punto, siguí pa Deportivo. Nan ta pensa ku nan ta e dream team di e torneo aki. Tambe tin nuebe punto, siguí pa Arriba Peru ku tres punto. ATM tambe tin tres punto y Rincon Vest ta den bom cu cero punto. E dos teamnan cu ya bo por bisa cu nan a clasifica caba pa e semifinal ta ekipo di Playa Vets y ekipo di Deportivo. Awor aki ta solamente tin cu bay wak cua ta caba na prome y cua ta caba na di dos lugar y ta pesey e wega di djasabra ta sumamente importante pa e dos ekiponan aki. Ke men bishita tereno di ATC i disfrutá di e weganan di 35 plus. Den grupo B bo tin ekipo di ku tambe por konsiderá a klasifiká kaba, ta ekipo di Noord Saliña Vets tin shete punto, òf e tambe e chèns bo por bisa práktikamente e ta un di ekiponan pa klasifiká. Despues bo tin La Fama, Noord Saliña Vets tin shete punto, La Fama tin sinku punto, Suri Friends tambe tin sinku punto, Aya banda bo tin Tera Blanco ku tres punto i den bòm bo tin Teach United ku un punto. Ke men di mirando e wega di Noord Saliña Vets ku e ekipo di ekipo di La Fama esaki ta bira hopi interesante pa nan dos pa wak kua di nan dos ta bai na prome luga y clasifica na prome luga y aya banda nan bo tin Tera Blanco tambe ku tin ku enfrenta Teach United interesante wega ki ta depende kon e wega di Noord Saliña vs La Fama sali, Tera Blanco gana, su chèns tambe ta hopi interesante pa klasifiká pa e semifinalnan. Weganan ta interesante, sigur sigur djasabra aki den futbòl. 35 plus nos veteranonan, organisá pa Playa Vets. Esei ta loke nos ta trese pa bo. Otro informashon, nos pasa riba e parti di Mundial, pasobra Mundial ta den e dianan aki masha interesante mes. Nos Mundial ta, ki nos tin? E wega Spaña-Costa Rica den e momentonan aki 32 minuut, Spaña tin tres, Costa Rica nul. Ey, Spaña den gran forma lanka sali aki, nos ta esunnan ku ta sigui nos, Spaña dilanti 3-0 na di 32 minuut, 33 minuut hungando Spaña dilanti 3-0. Awo rato mainta tambe ta tin dos wega ku a tuma lugá, e prome wega bai entre Kroasia i ekipo di Marruecos ku a keda empatá i bo tabata tin. E otro wega di dos wega ka hunga awe mainta tabata Alemania ka enfrenta ekipo di Hapon. Ekipo di Hapon ta gana di Alemania ku skor di 2-1. Pa hopi hendenan di ta sorpresa. Mi bai splika duna bosnan un informashon. Alemania ta pèrdè su di dos wega konsekutivo kontra un pais di Asia den Mundial. Si su nan ta kòrda na 2018 Sur Korea a gana di Alemania ku skor di 2-0 i stroba Alemania di sigui pa oktavo di final ke men di nan manda Alemania kas. Den wega ei awor aki den e mundial aki Alemania ta sali topa Hapon den su promé wega i Hapon ta gana di Alemania 2-1 despues ku Alemania tabata ta dilanti Ku skor di 1-0 e haponesnan a bin empatá i despues dal nan 2-1. Asina Alemania ta sufri su di dos derota konsekutivo den e mundial aki serka e asiatikonan. Nos tin un yamada ta drenta, nos ta bai wak ku nos yamada por bai den aire. Despues nos a keda. Nan di Nigeriano, bo no papia nada di Brazil ku tur eseinan ku ta spantá nos ta. Sho nan, nos ta wak ku nos por papia algu di Brazil promé ku nos sera e programa pa mustra. Nos tin un hende na liña, yamada bo ta den aire. Bon bini, felis atardi. Bon, ah, bon tardi, Renny. Sí. Bo sa, mi ta, m'a mira ku eigenlijk loke den dos weganan mi, mi ta mirando esun di Argentina ku esun di Alemania aki. Hopi bia nan, bo tin, ora bo tin e team, bo tin un team pa bo, bo tin ku mat'é, nan no, nan no hasi e. Ke mende nan ta laga e team bibu, un nada, e ko, e, bo tin mane kuater, sinku chèns pa bo a mata e wega. Mi ta mira ku Alemania plus Argentina, bon, Ale, Alemania mas tantu mi ta mira, nan. Hello? E ta gewoon repeticion e koe, e ta mane, alo, ta skucha mi? Sí, sí, nos ta skucha. Sí, bo, bo ta den aire? El a bai? Sí? Sí? Alo? Ok, dal bai, dal bai, no, nos ta skucha bo. A, a, come, a kuminsá skucha mi kaba? Sí, sí. E ora of? Sí. No, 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 dal bai. Sí, mi ta Dal bai, ku. papia numa, papia Sí. numa. Sí, sí, sí. Ok, sí, ke men di ku e, e, e resultado di Alemania ta, ta, e parse un repeticion. Alema, Argentina ta bai ariba. E comunicacion E men mi sera goleá, pero nan ta ora un pa nada, hopi rato ke men. M'a ripará ku si si Hapon lo a disidí un tiki mas di ataká un tiki mas, nan lo a golia Alemania. Nan por ta no te hopi, pero kada bes mira ku e atakenan ku nan a zona, mi ta mira e defensa a basha awa basta. Si nan lo, ami ta kere si al tres, cuatro atake mas nan lo a golia Alemania. Correcto. Ok. Esa ta nos llamada que duna su opinión riba e wega di Alemania contra Japón. Ya, Japón a sali cu e tres puntonan, el a da un, ya, Nan ta sorpresa di mundial, un di sorpresanan mas di mundial di Qatar, caminda bo ta haña un otro ekipo cu hopi hende no tin e como un di e gran favoritonan, ta sali gana di e ekipo di Alemania cu tambe nan ta considera como un di e ekiponan favorito, un di e seleccionnan favorito pa bay cu e Copa di Mundo di Qatar e aña aki. Loke cu ami por bisa Bosnan tur ta lo siguiente ku sigur sigur e weganan ku ami a mira, mi a mira tres selekshon ku a mustra tinta sigur sigur ku nan tin un ekipo pa yega final, ta Inglatera, nos tin Fransia i awe ora mi a kuminsá wak e wega di Alemania apesar ku nan a pèrdè mi a mira tòg ku nan tin un ekipo bastante fuerte. Si nan bai bek den nan seno i lubidá loke ka pasa awe, nan ta keda un di ekiponan tòg fuerte pa yega final di e mundial aki. I di otro un banda nos tin tambe e manera nos ta bisa bosan, hendenan ta bisa mi ta papia di Brazil, wèl shona mi ta bai papia algu di Brazil, di selekshon di Brazil, pasobra tur hende sa mi ta hopi lidiá ku ke men mi ta ligá ku e parti fanaticada di Brazil, mi ta sigui Brazil hopi di aserka dia aden dia afó, anto sigur sigur Brazil ta un di ekiponan ku pa hopi hende ta un di e faboritonan tambe pa mundial. Dikon? Pasobra Brazil ta un di e ekiponan ku a partisipá na tur mundial, tur e 22 mundialnan Brazil a partisipá. E tin bon resultado tambe na pa loke ta trata Copa di Mundo, el a bira sinku bia kampion mundial. Ta p'esei nan ta konsiderá tambe ku e ta keda un di e timnan tur bia faborito. I di otro un banda e ta yega e mundial aki komo number un riba lista di FIFA, ranking di FIFA. I tambe e ta yega ku un grupo di hungador ku sigur pa hopi hungador ta un par di hoben hungadornan ku ta prome bia nan ta bai mundial i tambe ku kompañá ku algun hungador di esperensia tambe ku nan ta bai mundial kuné. I den e parti aki hopi hende ta para ketu. Brazil tin E ultimo dos torneonan grandi ku Brasil a partisipá den dje, nos a papia Copa America ta un di nan, nan a hunga final i den Olimpiada tambe nan a hunga final di Olimpiada. Yo men bo tin hungadornan ku a hunga Copa America, e final di Copa America kontra Argentina i bo tin hungadornan tambe ku a hunga e final di Olimpiada. Anto huntu nan a meskla nan dos Huntu pa asina bin ku un selekshon bastante ku riba papel sigur sigur ta un di e selekshonnan hopi fuerte pa e próksimo mundial. Anto mañan Brazil ta sali hunga su promé wega den e mundial. Tur e respektivanan ta grandi serka fanátikonan, serka periodistanan, serka analistanan i tambe serka esunnan ku no ta fanátiko di Brazil. E respektivanan ta grandi pa nan mira kon Brazil ta bai enfrentá Ekipo di Serbia mañan atardi tres or nan ta topa otro, anto kaminda ku si mi tin ku bisa e dos ekiponan ke topa n'e mundial kuater aña pasá nan tabata den mesun grupo, ironia di bida ta ku nan tabata den grupo huntu ku Serbia i tambe Switzerland, atrobe nan ta huntu den e mesun grupo. Brazil a gana di Serbia na 2018 na Rusia score di dos pa nada, un wega bastante hopi fuerte di parti di e di Serbia. Awor aki Serbia tin bon hungadó, nan ta bon, nan ta nan ta hunga duru, nan tin bon velosidat, nan ta fuerte. Di otro un banda bo tin Brazil tecnicamente nan ta bon ekipo, nan tin hungadornan bon. Hopi hende ta bisa e parti debil di Brazil ta su halanan. Dikon? Pasobra pa años nos a kustumá, hendenan ku ta sigui mundial a kustumá mira un Brazil ku su parti di halanan ta su partinan fuerte, ku mi ta menshoná nòmber di Cafu, mi ta menshoná nòmber di Roberto Carlos, Branco, mi ta menshoná nòmber di e último Marcelo, Dani Alves, Bo ta tin otronan Josimar ke men nos Edson tur e hungadornan ku un ariba hala tabata hungadornan ku ta hunga defensa nan ta defende i nan ta subi na hala bai den atake bin bek bin defende anto nan konosé Brazil hopi pa e parti ei di nan parti di defensanan ku ta subi na hala bira bolante bai bira delantero i asina duna mas por forsa n'e parti ofensivo di Brazil. I loke ku bo ta mira den selekshon di Brazil awor aki, nan no tin esei, pero esei no nifiká ku nan no ta fuerte den nan parti defensivo. E kambio ku Brazil a hasi awor aki pa ku e mundial aki, Tite, Chiche, manera nan ta yam'el, a hasi ta el a bai ku hopi hungadornan ofensivo, hobennan delantero pa e parti di kua esaki ta? Posishon awor aki Spaña Costa Rica. Spaña Costa Rica ta sinku nada dilanti riba No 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 tres sero. Tres sero ke ta bai si tres sero na 42 minüt si. Manera nos ta bisa si nan ta bai ku bastante hungador. Un kos mas ku nos ta mira den selekshon di Brazil ta ku nan parti medio kampo mayoria di nan hungador òf kasi tur e hungadornan liber di unu ku ta esun Ribeiro ku ta hunga pa Flamengo na Brazil e tur e otro hungadornan ta hunga na den e liga di Inglatera. Nan ta hunga na den Premier League i den e parti di ofensivo e delanteronan ta di Premier League, La Liga di Spaña i tambe di Francia. Eseinan ta forma parti di e parti ofensivo. Loke ku mi ta premirá ku lo bai pasa ku Brazil den e mundial aki, nan parti táktika ku nan lo ta bai usa, Nan lo ta bai usa no bon ta bai mira e futbol di hala caminda cu nan defensanan ta subi bai bira delantero, pero mas bien lo bo bai mira nan delanteronan ta sak bin hopi den defensa ke men e bo e rola bolto caminda bo ta haña prome Brazil e parti hala ta bai un Dani Alves ta bai e ta defende bai ataka bin defende awor aki lo bo bai mira e parti caminda E hóbennan den parti ofensivo lo bai hunga e ròl awor di ataká, bin defendé, bai ataká bèk. I akinan nan mi ta kere nan tin hopi profundidat, mirando ku e hóbennan aki ta kore duru, ke men kaminda ku bo kansa ta saka bo buta pafó, manda un otro pa bai sigui hasi e trabou. Esei ta interesante, esei ta loke ku ami komo Unu ku ta sigui ekipo di Brazil hopi djaserka, esei lo mi ta kere ta bai ta mas visto den nan weganan, e weganan ku nan ta bai tin kuminsando mañan. Lo bo bai mira un defensa ku ta para hunga defensa patras, ratu ratu bo por mira e hungador manera Alexandro i Danilo ku nan tin, ku sigur ta un di e dosnan ku mi ta kere ku nan lo bai usa riba ala defensivo. Ratu ratu nan lo subi, pero no nan no ta necesario pa bay den atake mirando cu e profundidad den e parti ofensivo cu Brazil tin nan por nan delanteronan por haci e trabou di subi ba bay bek den e hungador manera Rafinha, Vinicius Junior. Rafinha, si e no ora ke hasié, si despues mester hasi kambio riba dje, bo tin Antony ku por drenta hasiel, bo tin e parti di otro un banda Vinicius, si Vinicius tin ku hasi kambio riba dje, bo tin e hungador Martinelli ku ta hunga den Arsenal, bo tin pa hasiel i Den e parti di meimei tereno tambe bo tin un kantidat di hungadó manera Paquetá, Casemiro, bo tin aya bandanan e hungador Fred, Bruno Guimaraes i tambe Fabinho. Tur e hungadornan ei ta hunga na Inglatera i. ku por hasi tremendo trabou. Esei mi por trevisa di bosan di Brazil, interesante pa nos wak kon e Brazil aki lo bai funshoná. Un ta un Brazil manera bo a mira na 2014 i 2018 kaminda tur kos tabata konsentrá rondó di Neymar komo un mucha ku no a madurá ainda. Awor aki bo ta bai mira un Brazil kaminda bo tin Neymar ku nan ta konsiderá awor sí a madurá, pero ban rondó di Neymar no ta Neymar so. Bo tin, bo tin hopi otro talentonan den ekipo di Brazil ku por hasi e trabou ku ku Neymar por hasi i otronan tambe por hasi. I Brazil a probele den Copa America di 2019 sin Neymar nan a bira kampeon di Copa America i na Olimpiada tambe sin Neymar aña pasá den Olimpiada tambe nan a bira kampeon sin Sin Neymar. Nos yega na nos parti final pasobra Empire a cuminsa canta safe den studio. Nos ta bay laga bosnan sigui disfruta dje partidonan di futbol di mundial. Shownan, mañan ta Tio Eddy ta e dia siman ki ta Tio Eddy t'ey. Nos ta ey bek te otro siman y nos lo sigui duna bosnan mas informacion. Pa awor aki nos ta keda te aki. Feliciano! Pone pone bati aleman. Pone Superstore ta pone baratillo sigur pa sali ye riba Black Friday day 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 Black Friday bo na Superstore Black Friday probecha di e ko Black Friday bo na Superstore bo na Superstore pa sali ye ey ey Bonaire Superstore dia 25 di november tin un tremendo Black Friday for di 5 or di meinta te ku 8 or djanochi. Tin special riba casi tur cos, riba airco, television, stoof, paña, sapato, cortina y mas. Pasa liye pa bo no perdie. Bo na Superstore riba Black Friday. Carniceria Latino pe carni nan mas dushi, mas sabroso di mundu te carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Reki nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta cumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, camara, ta bende porta y bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida cu Long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long y lo keda contento. Long ta warda bo na camin di bay Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu e Ford Raptor tambe tin e caya domina y no papia mes di e Ford Ranger. Rond Bonaire bo pasa, bo ta mira e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i10, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná. tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu bania der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa y purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad, cu mesun smaak, cu mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe na nomber di Loteria Spa Boreal. Y Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bot di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu nos zeta bo motor, tanto di gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di winta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na. Playa, tur esaki no strea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na no strea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta recibi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, Ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cacho, pushi, cabai, cabrito, carne, baca, toro. Y tambe nan tin cuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Cria bon. No lubida nan ta keda caminda bai ya Tubaco y Cria bon tin hopi. I kuminda pa bay saka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na malas Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. 782 1586 ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. Y Union Mini Market, nan ricibi fruta y berdura fresco. Ayer mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes, anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni, cu su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento. Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta ole malu, e ta ole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon, Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi para te kieto ambo. Pasi Boneiru. aki porfin nos a bolbe selebrá nos kultura. Nos ke sigui selebrá manera ta kustumber. P'esei ta importante pa nos tur sigui kuida nos mes i sigui kuida otro. Bo tabata sa ku bo por bolbe pasa angua kontra korona pa bo ta mihó protehá? Wak na www.bonairegov.com òf yama sero ocho shen sero ocho shen pa sa na unda i ki dia bo por bolbe pasa angua kontra korona. Sigui kuida! Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 23 di november. Ayera mi disculpa pa motibonan di persona, personal, mi no por tabata presente, mi disculpa pa esey. Awe nos ta djarason, Awe tambe ta bita druk ku henter e asuntunan di sindikalismo, pero yo mi a bisa ta bon pa nos kombersá ku otro den un turno liber. Kaminda mi tin un te mi tin par di tema ku nos por diskutí ku otro riba dje. Kaminda mi ta habri e mikrofono pa si no si dice aki pa e pueblo tambe por partisipá den henter diskushon. Nos por bai tur kaminda. Un di nan ku m'a skibi djaluna tabata ku e oumento di sueldo mínimo, e oumento di penshon di behes i e oumento di ònderstand danki na entre otro perseveransia i determinashon di sindikalismo, pero tambe danki na e porfin ku pueblo boneriano a subi riba kaya. Kisas hopi hende ferwagt mas, seishent sinku di mei a influensia ku politika di Den Haag, pero tambe politika di nos ta komprondé ku bo no ta bende nos bakoba. Nos komo pueblo a siña, nos a desaroyá i ora ku bo bisa un kos, nos ke analisá profundidat dje loke bo ta bisa i nos no ta keda kontentu ku solamente bo gaña nos ku un bakoba. Den e kuadro ei nos ta kontentu komo sindikalismo, mi ta papiando di USIBO, mi ta papiando di otro sindikatonan ku no ta den USIBO, ku mi ta lamentá ku nan no ta seka nos ainda, esunnan ku a bai mester bini bèk, esunnan ku no tei mester drenta, pasobra esei ta pone ku nos ta den un forsa, un bloke. di bos di trahadó muchu mas fuerte ku si nos kada un kere ku nos por skor dor di papia apart òf hunga sabí apart ku ku gobièrnu, hunga sabí apart ku dunadó di trabou. Pasobra dunadó di trabou sí tin un liña di pensamentu, gobièrnu sí tin un liña di pensamentu. Anto mas nan por tene nos dividí, mas nan ta probechá. Pa nan mes i mas nan ta abusá di abo komo trahadó. P'esei, trahadónan tambe ku ta den sindikato primi pa e union t'ei, pasobra esei lo yuda nos inmensamente. Foral Boneiru. Dikon foral Boneiru? Irespekto ku bo ta di akuerdo ku na 2010 nos a bira parti di Hulanda, irespekto di esei, henter e struktura di Boneiru, henter e desaroyo di Boneiru ta bai ta ta kompletamente otro for di tempu nos ta di Antias. Ami tin duele ku nos a kibra for di Antias, pero e realidat ta ku nos no ta den Antias mas. Des e morto ei nos no por yega sigui yor'é. Ta dera mester der'é, pone flor dilanti su graf, anto sigui. Pasobra e t'ei mas. Ke ta nifiká ku nos posishon, nos manera di pensa, nos mentalidat mester ta den e kuadro nobo ku nos tin fe 2010, ku ta un relashon ku Hulanda. Anto den esei ta nos aki na Boneiru mester eksigí rèspèt i rekonosimiento pa loke ta di nos. No drumi wak kiko nan ta bin basha manera den otro siman of dos siman tin San Nicolas bisa bo pone yerba den bo sapato anto lanta mainta wak ki San Nicolas a pone den dje. No! Ta na nos pa bisa kiko nos ke ku nos isla, unda nos ke bai ku nos isla, anto den e konteksto ei Tur hende, Hulanda, tur hende ta bon bini pa yuda nos alcansa nos metanan. Natural, metanan rasonabel, metanan bon argumenta, metanan cu tin fundeshi. No grita pa loco, mi ta boneriano, of ta macamba ta bin subi aki riba, of tin mucho yu Corsou, of tin mucho inmigrante. No, esey no ta un manera di posiciona bo mes, pasobra mi ta bisa bo delanta, bo ta pèrdè. Mirando e desaroyo den mundu, bo posishoná bo mes asina bo ta pèrdè. Bo no ta gana e bataya nunka. Pasobra e mundu a desaroyá di tal forma ku no tin kolonia mas, no tin esklabitut mas riba papel. Pero sí mundu a sigui desaroyá ku tin un grupo elitario ku ke dirigí mundu. Enton, e ora pa nan no ta importá si bo ta kolonia, si bo ta independiente, si bo ta parti di Europa, si bo ta, e ta importá nan. Ta un manera di pensa nobo, anto ta jammer ku ami ku ta, ami yama mi mes hopi bia dinosauro, si ta mira kon e desaroyo ta bai. Abo komo hóben, abo ku tin ku bai karga e responsabilidat nobo nan aki, mester kuminsá profundisá bo mes i lesa. Lesa hopi. So ta hopi kos ta pasando riba nivel mundial ku ta bai afektá nos enormemente. Mi ta bai mi ta bai tribi di bisa asta asina leu, anto mi ta laga e teinan ku asta e sistema komunismo Ku tur hende ta kritiká komo un sistema ekonómiko frakasá, mi amigu Bijkerk ta un di nan, nan ta usando elementonan di dje pa bai dominá mundu. Pasobra dikon? Pasobra komunismo su esensia ta ku ta estado ta dominá bo, ta estado ta kontrolá bo. Mi ta tende ainda mi amigu Feliciano grita ora el a pasa e bakuna, ta un manera pa nan haña kòntròl total riba hende. Sí, t'esei ta e proseso. Ayer mi a sigui un dokumentario unda Europa, Estado, Banko Sentral, ta bai tuma tur tarea kasi bo por bisa di banko komersial. Tur sèn ku bo gasta riba shen euro nan sa unda bo a gast'é. Tur sèn ku bo spar nan sa unda e ta. Ora ku nan duna bo un onderstand òf un toeslag pa bo paga akohida di gobièrnu, nan ta bai mira den bo kuenta ku bèrdat bo manda e sèn pa akohida di gobièrnu. Ke men, nan ta bai kontrolá nos enormemente den e mundu moderno. Ta pa tal motibu tambe nan ta lucha pa bini un moneda. Un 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 sistema monetario pa nan tin control completo. Pero mi ke bai cansa boso cabes pasobra ta mas complica cu simplemente loke mi ta bisa aki. Mi ke bini bek den realidad di Boneiru, caminda mi a bisa cu Boneiru mester atende su cosnan den un otro forma. Nos no por keda atende nan den sistema bieu di Antias. Kaminda defuntu Job i Abraham, por ehèmpel, ta kue un telefòn, yama su amigu defuntu Betico Cruz na Aruba, bis'é, Tende, Antia si ke manda sèn pa paga salario na Boneiru, bo por yuda nos? Ku Betico Cruz ta bis'é, Tende, mi ta manda kuasi 100,000 florin pa bo paga e sobrá mitar di salario di empleadonan públiko. E no ta bai asina mas. Punto. E no ta bai mas ku mi amigu Ramoncito Boy, ku tabata parti di gobierno di gobierno sentral, e mes no ta minister, pero gobierno sentral, por kue telefòn, yama Don Martina, yama Maria Liberia Peters, yama Gil, defuntu Gilbert de Paul, bisa tene aki, nos ta pegá na Bonaire aki, manda sèn pa nos. Anto pa Gilbert bis'é, animas ku bo bira mi boka abou, bo ta haña sèn. E no ta bai asina mas. Stop di keda pensa den e manera ei, pasobra asina no ta funciona mas. Esei ta kita ku nos mester tin bon relacion ku tur hende, ku nos mester por kue telefon papia ku otro, pero bo no ta haña decisionnan basá riba e hecho ku nos, no. Dikon no? Pasobra simplemente e structura a cambia. E struktura a bisa tene, esaki ta bo tarea, esaki ta mi tarea, kumpli ku bo tarea, mi ta kumpli ku di mi. Anto e diskushon mester ta ku e tareanan ku nos ta kumpli kuné, ku nos tin sufisiente sèn p'e, nos tin sufisiente hende p'e, no tira pará mas. Poko poko nos mester bai komo pais, komo pueblo, komo gobernante, komo lidernan sindikal, komo lidernan komersial, madurá den e proseso. E ta tuma tempu, mi ta konsiente, no kos bo ta hasi den un dia pa otro, pero e ta un proseso. Bisando esei, mi ke ilustrá konkretamente ku. Nero a bisa e persistencia di sindicato, e persistencia di Unkobon, e persistencia di cu e pueblo a sali y compronde sinku di mei pa subi caya, a bolto e pensamento politico na Hulanda cu no ta bisa nos kico ta mas. Nan mester palabra serio. Den e contexto ey mi ta sumamente contento. A lo menos ami personal, ku riba tereno sosial nos ta bai tin, nos no yega ainda, pero nos tin adelanto supstansial. Pa ken na promé lugá? Na esnan ku ta kobra ònderstan, na esnan ku ta kobra penshon i behes i ku ta esei ta nan úniko entrada, i tambe na esnan ku ta traha, hopi importante e último ei. Trabou ta felisidat di hende. Si bo ke mir'é bíblikamente, tambe mi ta bai di akuerdo ku bo, ta den sodó di bo frenta lo bo gana bo pan di kada dia. Pero pa mi gana mi pan di kada dia i pa mi por kumpra mi pan di kada dia, ta nifiká ku mi mester ta bon rekompensá, mi ta bon pagá. Anto bon pagá ta nifiká mi ta milionario, pero mi pago mester ta sigur ku mi por kubri mi gastunan. di básiko di tur luna. Anto den e konteksto ei mi ta bisa mi ta konteks mi ta kontentu pasobra loke a dal nos e aña aki na inflashon, na oumento di kosto di bida, subida di koriente, subida di awa, subida di kuminda, subida di gasolin, subida di diesel, tur loke a subi. Na gastunan ku nos tin, nos entradanan a keda leu pa kubri esei. Anto e desishon ku e minister a tuma tabata ta un desishon ku ta bisa e kantidat di porsentahe ku tur e kone a subi, nan ta pone den loke nan ta yama un sifra, e ta 12.2%. El a disidí ku e 12.2% ei Kaminda su tarea ta, e ta pag'é 100%. Dus esun ku ta kobra ònderstand ta haña su 12.2%, ke men en ta bai atras na forsa di kompra, anke mi ta bolbe ripití, nos no a yega ainda. El a bisa tambe e sueldo mínimo. 12.2% ta wòrdu oumentá, gusta òf no gusta, to lei e ta. Anto riba esei el a hasi dos kos hopi importante. Esunnan ku ta kobra ònderstand, el a bisa mi ta subi nan nan entrada ku 10% adishonal. Dus ke men el a eigenlijk di nan ta bira 22.2%. Si bo ta taña un ta asina, pero si bo ta taña 500 dòler na ònderstand, Si mi kalkul'é bruto, e ta nifiká ku bo ta bin haña seka 120 dòler. Ya. Esunnan di suèldo mínimo, e ta bisa banda dje 12.2%, mi ta subié ku 6%. Dus bo, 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 bo suèldo real. E 12 ta pa bo mantené bo forsa di kompra. E seis ta pa bo bai dilanti ku 6%. Ke bo forsa di kompra ta bira un tiki mas hopi. Ke ta nifiká? E ta nifiká ku suèldo mínimo ku awor aki ta pone na mi pareser na 1045, si mi ta kiboká, e ta bira 1235 òf ku ta mas pa luna. Ke men e hende ei haña kasi 200 dòler pa luna seka. Esei ta un. Ku esei ta nifiká ku den un empresa tur hende ku ta gana un tiki mas ku minimo loon, nan salario tambe mester subi pasobra e minimo loon yega nan. Dus esei ta trabou di empresario di bon boluntat na promé lugá, pero di dos lugá kaminda tur hende ta organisá, sindikato tin un trabou. P'esei un bia mas No para mi den kaya bisa mi nan ta hasi abuso di trahadó. Trahadó, organisá bo mes pa huntu nos mira e abusonan i huntu nos por atendé ku nan na un manera desente, rashonal, pero mas importante, konvinsente. Nos ta mustra e dunadó di trabou, bo no por rekompensá un hende òf pidi un hende pa e produsí 100%, anto bo ta pag'é 80. No. Si bo ke pa e produsí shen, pag'é shen. Esei ta di dos. Di tres, hopi importante, hopi, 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 hopi importante, Pasobra nos nos ta biba di dia pa dia, pero loke mi ta bisa ki ta hopi importante riba termino largu, nos ta lucha tambe i nos ta sigui lucha pa e montante ku bo ta gana pa añ riba kua bo no mester paga belasting, nos ta bisa mester subié. Mester subié por lo menos ku e montante ku e sueldo mínimo a yega. Ku otro palabra, si dado kaso, e pa mi hasié fásil pa abo ku ta skucha komprondé, si e mínimo loon bira 1250, bo tin ku konta 12 bia 1250, anto e montante ku sali ei, ku ta bo montante ku bo ta haña pa añ, no mag kobra belasting riba dje. Dikon kita su tras atrobe diskutí rashonal, no emoshonal, no grita mi ta boneriano, no, rashonal, konvensé otro banda, dikon? Pasobra si no, loke bo ta duna mi ku man robes, bo ta kita ku man drechi na belasting. Ta nifiká ora ei, mi pòtmòni. Den mi den mi manera di pensa fin di januari ta subi bira gordo, manera un politico ta bisa, pero na fin aña nan ta kita ke ta blo ora bo habia atrobe bira blo bashi. Dus esey ta e liña di pensamento cu tin, esey ta loke ta parti di e drechamento di entrada di nos hendenan mas vulnerabel. Penshonado, kobradó di ònderstan, kobradó di penshun di biuda i huérfano, anto tambe a drecha e ora ei e suèldo mínimo di esnan ku ta traha. Nos no mester bai drumi awor bisa, Haa, maña mas sèn, anto awor awor mi ta bai djòdjò. No, nos tambe tin un responsabilidat pa dominá nos gastunan di un manera rashonal atrobe. Kon nos por hasié? M'a skibié i mi ta bolbe ripitié awe den diferente manera. Anto m'a bisa e palabra mágiko ta kooperativa. Famianan, amigunan, bisiñanan den un bario òf den un kaya por disidí ku produktonan básiko. Manera lechi, suku, ariña, aros, numero esunnan básiko, corned beef, esunnan básiko ku nan ta usa, nan por disidí pa bini huntu, kumpra esei por mayor, dus no bai kumpr'é den un tiendesita, pero kumpr'é seke esun ku ta entreg'é por mayor, signifiká ku bo preis por mayor ta mas barata ke preis por detay. Anto bo ta bin kas, den bo sala, den bo balkon, den bo kurá, den bo veranda, tur hende ka aportá ta haña nan parti bai kuné, dus bo a baha e preis. E di dos bo a bisa, kontrolá bo gastunan di tur luna. Si bo ta un hende ku ta gusta kore keiru ku outo pa loko, baha man. Kana mas ta pia. Pasobra bo ta gasta menos sèn na gasolin, pero den otro manera tambe ta saludabel pasobra bo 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 si bo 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 sang bo tin mihó sirkulashon di sanger, bo ta bringa gordura ku ta kousa di hopi malesanan na Boneiru manera diabétiko, preshon haltu, ku tambe ta kosta estado hopi sèn. Ma bisa tambe sindikatonan. Anto den esaki mi ta hasi un yamada riba USIBO. Sigui e ehèmpel di AFBW. USIBO a serká komersio, asosiashon di komersio, ku nos ta sinta huntu den un plataforma i buska rebaho si bo ta miembro di un sindikato. Esun ku no ta miembro, sòri. Kuminsá bira miembro. Pero si bo ta miembro di un di e sindikatonan afiliá na USIBO, ta bai buska pa bo rebaho ora bo kumpra na sierto negoshinan. Dikon e ta e ta atraktivo pa e negoshi? E ta atraktivo pasobra un momento dado diripiente e negoshi ei tin garantia di mil ochoshen, mil nuebeshen hende ku ta miembro di e sindikatonan. Ku ta disidí, Mi ta bai kumpra seka dje, seka bo, pasobra bo ta duna mi rebaho. Dikon e ta na benefisio di e miembro? Si bo haña na un supermerkado sinku por shento di rebaho di loke bo kumpra, mi ta papia di un supermerkado so, anto bo ta bo ta un hende ku ta kumpra kuatershen dòler pa luna na e supermerkado ei. Si bo haña 5% di rebaho, ta nifiká ku bo haña 20 dòler. Awor bo sa ki ki ta prèt? Bo sa ki bo ta paga komo miembro na e sindikatonan? 15 dòler. Ke men den e promé luna òf tur luna, bo ta haña bo sèn bèk ku bo a paga na kontribushon, te bo sobra 5 dòler. Ke men e bentaha ei bo tin pa ta miembro. Si bo no ta miembro, bo ta paga kuatrocientos dòler flat. Si bo ta miembro, bo a paga kuatrocientos dòler, nan ta kita e binti afó, bo ta paga trescientos ochenta. Den promé instansia e ta pasa riba shatiki, pero kada binti, kada unu, kada dies ta den bo saka e ta bai. E ta krea espasio pa bo kumpra ice cream ku bo yunan. E ta krea espasio pa fin siman bo yama bo ñetonan sinta huntu ku nan anto hasi un kos leuk ku nan. Ku otro palabra, den un palabra, e ta drecha nos kalidat di bida. Pasobra kalidat di bida no ta senso, E ta e ambiente den cual bo ta funciona. Un hende pober naturalmente ta sèn mester p'e come, pero si su ambiente ta dushi, e pobresa no ta asina duro riba su riba su lomba, pasobra pobresa nos lo por elimina completo. Dus, mi ta spera cu dunando e introduccion aki, cu nos por hiba un discusion sano con nos ta yuda otro pa drecha calidad di bida di nos tur, di abo, di mi, di nos tur. Oyente bo ta dia. Señor Darwin Willem Montali. Oyente bo ta dia. Darwin Willem Montali. Bon tardi. Si, mi ta comprende bo ta educa hendenan masha bon, pero den mundo ta cu nos mester comprende educacion ta depende di locual cu E hende ta kere, e ta hinka den su mente, anto e ta bai biba kuné. Esei no ta yama un edukashon. Enseñansa ta teoria, ta otro asuntu di enseñansa. Awor, si bo hinka un kos den kabes di un hende, anto e parti mas importante ta bin a base kerensia, keda kere e kos, anto e ta bai bib'é pa rest di su bida manera ku e ta drenta den su mente ku den prinsipionan a bis'é. Pero un kos mi ta bisa tur hende, ta den práktika. Bo ta konosé kiko ta e realidat di bida den práktika, no den teoria i ni den edukashon, pasobra edukashon i teoria ta dos kos, pero bo ta sinti den práktika ora bo ta biba e kos den e sentido bo ta hasié bibu, ke men bo ta sinti, bo ta hole, esei ta práktika. Bo ta mira, bo tin ku move, esei ta práktika. Anto ainan bo ta konosé e realidat di kiko ta bida komo hende riba e mundu aki. Mi ke bisa algu a base di tur e kosnan ku nos ta hinka den nos kabes den e mundu aki, pero ta un realidat tin ku sèn, e koi pampel di sèn, e mashin di print sèn, sea ku ta na bolivar, na dòler, na euro, loke sea, ku tur ku tur pais tin, E pensamentu tras di sèn, di e pampel di sèn, no ta pa solushoná problema di niun hende riba e mundu aki, ni ku bo ta pober òf ni ku bo tin hopi, bo ta bo ta risibí hopi di e sènnan ai. Pa motibu den práktika tur hende mester siña e bida ta, hendenan ku ta tin hopi sèn a kaba na nada, esun ku no ta tin nada a yega na sèn. Ta komprendé ke men? 100%. Hendenan ku ta tin hopi plaka, di milionarionan a kaba na nada sin niun niun tepchi den nan saku. Bon Rabi, yuda mi. Kiko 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 ki mensahe bo ke duna? Esei ta bo ta komprendé bo ta splika. Ki mensahe bo ke duna? Awor e mensahe ta ta nos mes mester buska nos solushon pasobra e koko no ta papia a base di sèn ora bo kere pasobra sèn ta un un matematika. Mi a komprendé esei, mi a komprendé esei. Awor, awor ke no ta papia nos haña doshen dòler mas, pero e komersiante ku ta bende banana ya la kue nos den gara kaba, pasobra la la subié kaba. Ke men la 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 subi e banana, e banana ta un dòler la hasié un sinkuenta kaba. Ta mi ta komprendé. Ke men di, bo ta komprendé ke men, e tur kos ta keda subi, pero nos ta keda haña mas tantu semper, tur kos ta keda subi, pasobra ta un matematika e ta, ta sifra e ta. Mi a Bo ta kaptá. komprendé? Anto e solushon ta ta keda den kada un di nos. Kon nos por usa e sèn pa kria kosnan kaminda ku nos Korekto, ta hasi esei ta e por bisa. menos, menos, menos uso di e sèn anto wak anto nos problema na Antias ki ta a base di sèn a mi splika bo. Bo no bo por splika bo tin mas hende ta tin mas hende ta. No no wak tende tende ki ta biskio wak nos ta kome sèn ke men nos ta e parti kome sèn mi kier bisa no ta konsumidó. Ke men nos ta konsumidó, anto nos ta kome e sèn, pero nos mester siña invertí sèn tambe. Ke men no kome e semia ku bo tin ku planta pa bo haña maishi pa dje, pero planta e e semia di maishi pa bo haña maishi pa dje. Ke men esei nos Perfecto, mester siña zuiver. invertí plaka, invertí plaka. Men bira empresario. Danki boy. Mi ta komprendé boy. Nos tin oyente ain. Oyente ku ta liña. Bon tardi, señor Willem. Dal bai. Mi tin un preocupacion tocante si mi ta kere ta un bon, ya, tur aumento ta bon si, pero mi tin e otro impresion cu manera meneer Willem bisa hoy cu si por ehempel nan aumenta e co e awo ke me e sub ta bin un subida e manera boy ta bisa mi ta kere por ehempel Si un restaurant mester bai aumenta e tin bai aumenta pa tur e shennan mi ta kere e na su luga esun ku ta bai e restaurant of bai e kos bai ah ok mi ta mi ta bai hisa tur e kosnan tambe pasobra mi tin ku mi tin ku kompensa loke mi a pèrdè esei ta uno anto si di parti di e di gobièrnu por ehèmpel mi tin ku mi no mester wak e kos aki ku un wowo Di un wowo valki. skerpi por ehèmpel ora ku gobièrnu hulandes òf gobièrnu duna bo algu ta bisa ta duna bo algu vooral e gobièrnu hulandes bo no tin ku wak ku e e awor ok mi ta bai duna bo un tiki mas ok mi ta laga un par di luna pasa nan ta laga un lana bisa bo bo sa kiko e kos di djente ei Of tal cosa di limpieza nos ta bo mester cuminsa paga p'e. Sí. Ke men un tin mi tin un impresion, vooral hulandes ta bon den koe sinta, ke men laga koe laga bo kere Cien por ciento, cien por ciento, bo ta bay, bo ta bayendo zuiver. Mi ta contento cu bo ta trece ahí. Ke men di, mester keda wak koe skeri pa aki por ta mester seis luna no bin, ok, un beneficio, bo a perde un par di beneficio, pa kompensa e budget pa e keda mes neutral of no Sí, sí, e usa e palabra bo. Neutral ke men señor Willem ta konsiente di esei ku nan Cien por ciento, taktika cien por ciento, cien por ciento. Tende, mi ta kontento ku bo a trese dikon mi ta kontento. Natural, mi, mi, un, un solushon no tin un banda so. Henter nos bida riba e planeta aki ta un komedia. Ta un wega. Manera bo a kaba bis'é awor ei, por ehèmpel, gobièrnu hulandes ta subi e koriente òf e ta laga e koriente subi. Ora ku e mira ku tur hende ta grita, e ta bisa, wèl, mi ta duna un supsidio pa wanta e doló. Oké, tur hende ta kontentu pasobra el a yuda bo, pero despues ku e supsidio kaba, Eigenlijk e koriente bolbe subi. Loke mi ke ilustrá na nos pueblo, nos komunidat, anto e Boy tin pida pida hopi bon rasonnan, ku Boy ta e loke Boy su mensahe ta bira ménos dependiente di gobièrnu su akshonnan. Eigenlijk Boy ta para huntu ku Adolfo Morales. E problema ku nos tin ta Si nos tin shen hende ta biba, dies por shento tin e idea ku Boy tin, e idea ku Morales tin, pa produsí nan propio kuminda, pa provee den nan propio eksistensia. E gran mayoria di un pueblo, i no ta seka nos so, di henter e planeta aki, di henter e planeta aki, ta dependé di atrobe di entrada pa labornan ku nan ta presta pa un otro, sea ta pa un empresario privá òf un gobièrnu. Anto e grupo ei en bèrdat ta un grupo, bo ta bisa nan ta pone pensa loke ke, abo ta bis'é hopi zuiver, nan ta manipul'é, sí, sí, mi ta nenga p'esei, sí, pero mi no tin otro solushon ku no dor di hasi e hende fuerte den su mes pensamentu. E hende mester realisá ku komo pòpchi, nos tur komo pòpchi riba e mundu aki, unda nos ta pará, kiko nos ke hasi. Si nos ta dependé di gobièrnu, si nos ta dependé di estado, Estado komunista ta nifiká ku ta estado ta dikta nos bida. E ta subi awe, bahe mañan, e ta hasi bo pobre awe, ta hasi. Na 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 Qatar nan ta bisa otro hende ta milionario. Pasobra nos tin zeta, anto otro hende tin mas ke kore ku outo. Ke men, ora nos ta dependé di estado. Si nos bisa ban bira mas fuerte nos mes, kada un, kada pòpchi riba su mes, ta nifiká, esei tambe mi a bisa den mi mi kolumna, kuminsá Den e sistema di hòfito den bo kas, produsí por lo ménos e produktonan ku bo mester tur dia ku ta krese na Boneiru, un sèldu, un promentòn, ke bo no tin mester kumpra esei. Esei ta nos, nos mes pa yuda nos mes den esei. No stòi bai kasino, por ehèmpel. Si bo tabata dal dos serbes stòi dal, mi por obligá nuene, mi por drenta den nuene su bida bis'é kier di guasi. Anto e nan boy tin rason, ta teoria, pero práktika. Pero mi por yuda konsientisá hende si. Awor ta bini e pida ku ku boy ta bisa ku e banana ya kaba e e komersiante a su. Si, p'esei ta dependé awor di gobièrnu di nos Un gobierno cu nos a scoge cu ta consciente ke subi e salario, subi e prijs, cu aya banda nan ta bay subi e banana, di decreta, pasobra e ta den su man, bisa tene wanta cu bo subimento di cos, pasobra si no, nos ta nos ta den un circulo vicioso, mi ta subi salario di e hende, abo ta subi su bo prijsnan, dus e hende haya nada den su saco. Pero ke mi, loke mi ke konkluí kuné ta, ta un esfuerso di nos tur ku ta riba e planeta aki, lesa Boneiru un ratu ku ta mas chikí, pa nos huntu enfrentá e desaroyo ku ami ta yama negativo ku nos ta pasando aden. Pero ta nos tur mester hasié. E sindikato ta pidi, e gobièrnu ta ta regla, e doño e empresarionan ta bisa tene, pero mi ta hasi negoshi si mi ta gana plaka. Kon nos ta haña balansa den esei pa nos tur biba bon, tussen haakjes, biba bon riba e isla aki? Oyente bo ta na liña. Nochi, un proble un pregunta. Bo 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 ta kere ku pueblo Bone de di Boneiru ta ten ta den nesesidat realmente den nesesidat i ku nos ta aseptá hopi inhustisia na Boneiru pasobra parese pa pa na mi pareser mi no ta mira ku komunidat boneriano tin deseo di para abuso òf pa sali pa su derecho di ser humano, derecho igual, derecho lokual ku un komunidat mester pa e por progresá. Nos ta blo wantando shushi di e para ku ta Hulanda ku ta sigui. abusá di nos, pero nos komunidat ta tuma e e asuntu aki komo for granted, kamendi komon tum'é komo si fuera no e kos no ta dilanti mi porta di kas. Ok. Mi mi sa si bo Mi a ta a kapta bo. Mi ke kontestá bo riba e bo último ekspreshon. Ok, danki. I bo a bisa, ya, mi ta gosa e e e koi, e pueblo ta akseptá e shushi dje para, to trobe e ta bisa Hulanda. Den Antias nan ta bisa ta Kòrsou. Bo no ta solushoná bo problema di saka bo dedo i mustra riba e otro. Bo ta solushoná bo problema dor di mira den un spil kiko ta bo forsa, kiko ta bo potensialnan, anto kon bo ta rekonosé bo limitashonnan ku bo tin ku bo tin. Anto e limitashonnan último ei bo tin ku bo ta pidi ami yam'é yudansa òf bo ta yam'é koperashon pasobra na mundu Atrobe de balansa no tin niun sentido, pasobra esei tambe nos ta mira, no tin sentido pa un grupo chikitu so ta riku, anto e grupo grandi ta pober. Osea e mundu no ta den balansa, e mundu tin solamente desgusto, descordia, pleitamentu, revolushon, matamentu di hende, pasobra hende a bini, ami por asina mi ta purba, mester ta felis na mundu tambe, mi por warda te ora e kabe muri pa e bira felis to. Oyente bo ta lia. Nochi tambe mester trobe. E programa ta completamente abri of? Si si dal bai dal bai dal bai. Dal bai dal bai. Si, mi tin un mi tin un yu ocho aña ta bai basico mi ta kere meneer tambe tabata bai les te ka meneer mes. Okay. Seka nochi. Mi ta ripara awor aki ku e muchanan por ehempel mi yu ta haña kantidat di huiswerk ke men di bo ta haña gewoon den un siman bo tin kuater toets riba dje nan ta plak ku por ta kuater huiswerk Sobrepeso e ta haña sobrepeso. Kompara si mi ta kere segun mi un mucha si alo? Si si ta bai. Papia bo. Sí, segun mi un mucha ocho aña prácticamente henter e siman e no por e no por ha e no por recrea. Ke ben tin e espacio pa recrea, E ta ok. les na skol, ora bai opvang e ta haña les na opvang, awor ki ya dor ku nan a bisa ku kosnan ta kambia nan ta usa nan ta usa metodonan ke mi tin ku duna awor ki mi ta laga bai bijles ke men les na skol na opvang Es decir, e mucha su entorno a bira completamente les, prácticamente e no, anochi ta cera, e no por recrea. O misa ki consecuencia esey tin, pas, e dus, loke pasó, loke bo mester haci den bo bida, misa ki e consecuencia esey tin pa e mucha, pasobra normalmente un mucha mester por E por desaroya su otro talento. Ok. Ok. Papia cu e señora cu ta duna, e juffrouw cu ta duna bijles, loke e ta bisando ta, E ta na mi rason. Mi ta duna bo rason ta, na mi splika bo. Juffrouw school el a di un basisschool, el a na mi rason solamente e nan a bisa nan superior mas ariba y hasta Hulanda, pero nan no ta tende ke mi mi di hasta mi di mi No, e e juffrouw e juffrouw no tin rason. E juffrouw no ta papia bo E kos aki e no ta klop, e no ta No, skucha mi amigo, skucha, skucha. Na Hulanda bo tin e after school, bo tin e bijlesnan ku nan si tin e ku nan bon strukturá, anto aki nan nos no tin e, anto e mucha praktikamente mi mi no sa, segun mi a komprende su señor Welo mes a a encaminá un proceso asina di laga un muchanan hendenan proponé pa pa maestronan bai siña pa bin bek pero mi sa si mi a comprende di mi mama no Ta ken ta bo mama? Ki ki señor Willem por conta en cuanto di esey no? Mi ta conte ke bo ta bo ta bisa bo ta comparti pa mi ken ta bo mama? Alo? Bo ta comparti cu mi ken ta bo mama? Um, Of ke abo mes ta to? Di mes mi mes ta sa. Um, nos a topa, nos, nos a topa hopi na, na Booty Dive. Ok, mi ta kla, mi sa ta ke kaba. Ja, Ok. ok, bon. Danki. Skucha. Anto, meneer, meneer, meneer konosé mi, so mi mama ta trahando No, mi ta, ba, ba kapta kaba ta ke, ba kapta kaba. Tende. No, te, no, mi te otro línea, después mi ta contestar, meneer. Bo pregunta ta válido, e juffrouw que contestaba tin, a mi parecer ta incorrecto. Oyente, bo ta línea. Nochi, bon tardi. Dal bai, ruman. Tende nochi. Semper nos ta bibita ku e pais kaminda nos ta kumpra e kuminda tambe ta subi su preis. Ke si e komersiante no por hasi nada si e pais subi su preis. No. Deis ku, guarda, mi ta kortá bo mesora. E por buska pais ku ta bende mas barato asi. E por buska, pero wa, e ta buska, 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 pero tur te bai yega kaminda mundu kompleto ta subiendo su No, preis, no, Nòchi. laat mi duna bo un ehempel. Mesora bo ta kaptá mi un be. Mi a kaba mira un dokumentario na Afrika. Ku e hendenan di Senegal ta produsí kòfi, bonchi kòfi, pa dos dòler pa dia. Ta mundu, ta bo, awor bo tin rason si ku mundu ta dirigiendo nos manera popchi. Ora ku e kòfi bai Europa, tin prohibishon pa lei ku na Senegal ku ta produsí e kòfi, no tin mas ku tin fábrika di kòfi pa mule kòfi. E tin ku bai Europa, mul'é, anto tres'é bèk Senegal. Anto ora e yega na Senegal, awor e pregunta di bo ta bini, e meneer ku ta produsí e kòfi di dos dòler ei, tin ku paga un bòte Nescafé nuebe dòler, e por bebe kòfi. Kontesun di dje. Ke men, loke mi a ilustrá, mi a ilustrá na bo, na bo rato ei, ku bo tin rason, ku mundu ta manipulá nos manera, manera e ke. Wa ora nos bai Senegal bai busk'é no, e transporte ta subi no aki. No, nan ta importá no, nan a pro, nan a mustra bo ku ta un abuso enorme. Sí, Ta pero mes nos kos, no ta por mes kos kaba, tene no, mi wak, amigu. nos no por kaba kuné, nos no Klaro kaba bo por kuné, kaba no. kuné. Ta mes Nos kos por ku nan a kaba drenta kuné. den Sur Amerika ku e oro, anto traha e kale, e kalela na Hulanda. Ta bo oro nan a kue. Anto bisa bo bo tin ku kumpra e oro na sèn. Anto abo ta bisa bo ta, mi por hasi nada pasobra ta nan ta bende mi oro, pero ta mi oro. Tende Nòchi, e solushon no, Nòchi, e solushon ta ban wak kuantu kuminda nos por Ey, sí produsí mi ta riba di e akuerdo ku lugá. Esei mi ta di Esei ta e akuerdo ku. solushon, pasobra mi ta na bo idea. P'e aña aki no, p'e aña aki suku grandi a subi ku dos dòler. P'e aña aki a subi ku dos dòler. E salario ta subi ku un bintisinku. Saka bo son. Sí, ok, mi ta, no, esei sí mi ta di akuerdo ku bo. M'a bisa, m'a bisa tambe, Morales, m'a usa abo, mi di, nos mester kuminsá pensa kon nos ta bira ménos dependiente di afó. Pero nos ta, nos tin kuarenta aña lat. De oro. Ma, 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 lat ta lat, pero mester kuminsá un kaminda así. Si nos kai drumi, nos ta drechié nunka mas. Dale, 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 despues mi ta contesta meneer di, di school. Caya Appelsina ta pasa así riba pantalla aquí, awa cero ta. Todo ta Caya Appelsina yo, Enrico. Sí, pero na unda paso bo ta acuerda? En todo caso, esunnan cu di Rincon conoce, Caya Appelsina ta un desaster. James Kroon, mi amigo, manda bo, bo tecniconan be wak con bo des, desagua e awa ey. Pasobra e ta poniendo un molester grandi a pisa sekenan di Kaya Apelsina. Sí, lami sigui ku e potretnan di Kaya Apelsina. Pero pasa den Kaya di Yalma. Atrobe? Anto pa bo mira e holó. Mi tempu ku nan tabata trahando e kuenta di kloaka, anto ta tin un mucha hòmber ta trahando kifó, anto mi ta kòrda kon M'a bis'ele, Pronto Boneiru na lugá di bira Boneiru, Isla di Flamingo etc. Ta, ta e ta bira Boneiru, Isla di kaka. Isla di Holoi Kaka. Bo bisa. Anto el a keda harí mi, anto Ateo, kada bes ku mi ta bai eifó, anto e ta puntra mi, Kiko Boneiru te bira? Bai pasa den kaya di Yalma. M'a komprende tambe na Pa e kaya mira ki. kaya m'a komprende kaya Playa Lechi tambe ta bien riba den kaminda bit Bituaji Bintanò pero bena nan komprende between two burns Si. ta holo stinky soro bo be kome nan. Bon ke señor ei ta portugues si no lo bai haña problema ku mi Awor awor mi tin aki. ku hasi ora dor ke ta portugues mi dam un ko dam un breakfast por nada. No pero ta No e ta horibel desastre. e oló. Mira Paso aki. e ta funciona mas. E no ta funciona mas, e ta yena, e ta bin ariba, e ta yena den e caya, ke men e caya, e awa, bo ta mira cu no ta. Bo tin cu pidi Janit saca awor kisas Eilandstraat, Si, Plaza Grande. pero cu no ta holo di, cu no ta awa di awaceru tin No, ayenan. no, ta holo di Ta e beerput. holo, e awa di, Di di, beerput, di di cloaca. beerput, di cloaca a bin afo. Definitivamente. Holo di demonio tin. Den Kaya di Yalma na Isla Boneiro Kaya di Oloi Kaka. Sí, Bon. loke esun ku ta bende bon, esun ta bende perfume. Bo se kuma perfume. No, ta Oyente con bo ta lia. normal, ta con Oyente ta normal. lia? No? Sí. No, sí. Ya, bisami. Eh, Nachi, bon tardi. Eh, ta lo siguiente. Um, ora un kos ta bon, bo tin ku bisa ke ta bon. Sí. Mi ta masha kontentu ku gobièrnu a vrees e kamina di bani a hotel na pa bai abou drechele nechi, pero ya, lástima ku nan drecha band, esei nan tin ku drecha ya pa mantenele. I asina ta bon i me kontentu ku awa ta kai ku burakunan a sali na na kla pa e gobièrnu mira ku e otro kompanianan di tera tambe ta haña trabou pa nan tapa e burakunan. Pasobra ora ku bo bisa ku bo ta kontentu nan ta rabia, wèl mi ta bisa nan mi ta kontentu ku awa sero kai pa demostrá tambe ku na jachthaven ku ta un brug mester tin, pasobra einan ta un labadó tin i awor mi ta warda pa kaya en bira wòrdu haña e atenshon tambe ku nan por drech'el ya pa asina ku e lodo por kita ora ku mi tambe por subi riba mi balkon nèchi asina ku mi por parker mi outo. Danki. Feliciano ta pasa ora ta sera e telefon un ratito asina, Feliciano ta pasa algun di e situashonnan pa mi bin reakshoná bèk. Sí, wak e situashonnan. Ma sali pa kunuku ku mi machete ku yacha Ma yega na kunuku pa mi prepara e fòrnu Ma manda kopa e fòrnu hasta fòrnu na kandela Ma resa na Dios Tata pa mi produsi karbon. Shi Maria a pidi mi pa mi dun'e karbon, ma bira kontest'ele a ton nechi di. E situashon akinan bèrdat no ta pidi tur hende sigui mustra pa asina yuda tambe e departamento pa sa unda e situashon ta mas pió pa e trese alivio mas rápido posibel. Mi ke bin bèk riba e pregunta di e meneer di skol. Mi ta meneer di skol òf mi tabata meneer di skol, pero natural e skol enseñansa ta kambia, pero e punto di huiswerk pa mi ta loke bo a bisa ei en ta bon. Si bo tin un orario di skol pa materianan, nan ta yama nan kognitivo, materianan kognitivo, dus pa bo siña konta, pa bo siña lesa, pa bo siña idioma. Dobani dje algun materia pa bo desaroyo general, manera geografia, historia, skibi, pinta, etcetera. Ekspertonan a diseñá ku ta den e orario ei bo tin ku duna e lès ei. Si asina bo kuminsá ku duna huiswerk, ta nifiká pa mi anto tin dos kos. Sea bo mes komo maestro di skol no a kaba ku bo lès, anto bo ta duna lès èkstra pa e mucha bai kas kuné. Òf, si mi ke bira e positivo, bo ta bisa, Tende, mi ke duna bisa e mucha tende bai bai hasi ehersisio riba, mi ta duna ehèmpel, riba tafels, si mi kue matematika. Pero nunka e por ta a kosto di e mucha su tempu di rekreashon. Dus, un te asuntu ku ta Hulanda ta dikta. Atrobe nos ta hasi e eror di ora ku un kos no ta bai bon, en bes di wak nos mes, anto den e kaso aki den mayor mi ke men, nos ta buska modo di haña ken ta esun kulpabel pa loke nos no tin. Nos mester, eh? Krea un diabel. Si, nan ta, e hòmber ta bisa krea enemigu, enemigu, anto tur hende ta haña fásil, tene su fásil. No! Sinta, analisá kiko ta e problema, unda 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 nos ta nos ta defisiente, anto solushon'é, pasobra ta nos ta responsabel pa edukashon, no ta Hulanda. Oyente bo ta lia. Sí, Norwin, un pregunta mi ta bai hasi pa tur hende na Bonaire aki, pasobra nos ta biba na Bonaire aki. Wak, nos ta kria problema, esei ta un bèrdat, nos tur ta kria riba nan ta kria òf aportá ku problemanan. Nos ta lanta drumi, lanta den problema. Tur dia fe januari te december, nos tur ta mira e problemanan, nos tur ta sinti e problemanan, nos tur ta kere den problemanan. Awor e pregunta ta, Nos tin un sintí, tòg? Nos tin un kabes ku nos por pensa òf no por pensa. Sigur Dikon si. nos, dikon nos ta ta buska solushon pa e problemanan ku nos tin? Esei ta mi pregunta. Ja. Dikon nos ta buska solushon pa e problemanan? Ok. Ok? Danki. E, e, e punto di bo ta kontestá mi eksperensia ku mi tin tantu den polítika, tantu den sindikato ta ku nos no tin pasenshi pa sinta huntu. Mi ta duna un ehèmpel masha kòrtiku di djaluna. Hopi problema di bon lap. Ok, un momento dado e presion a bini, e otro banda di medaya, dus cu ta Hulanda, a yama sindicato sinta na mesa. Nos a sinta na mesa atardi. Nos a tende di e problema manera Hulanda ta mir'é of manera e ministerio ta mir'é, manera ZVK ta mir'é. Ora cu nos a haña sa e problema, e unico solucion cu nos tur dos yega na e conclusion ta, tur dos partido mester sinta na mesa. Pasobra tur dos tin rason. Tur dos partido tin rason. Pero con soluciona e problema? Niun entei. Anto e pida ei mi ta kere atrobe ta un proseso di madurá. Mi ta komprendé boy su hansha, m'a bis'é djabièrnè mi ke nos pais ta yòn, nos pais ta hóben, e tur e prosesonan di dialogá, di tene pasenshi, di trese bo argumentonan, no grita so, no bisa paso mi ta mi ta tal mi ta tal koló, mi mi ta nan ta abusá di mi, òf no bisa paso mi kabei ta krus, nan ta mira, no. Tende, si tin deskriminashon, tur e kos ei ta kai bo real e palabra deskriminashon. Nos mester sinta na mesa komo pais bisa tende, nos ta akseptá diskriminashon si òf no? Si nos bisa si, anto nos mes a hinka den nos mes ku un doño di trabou òf un gobièrnu por bisa tende, si bo kabei ta krus mi ta tuma bo, si bo koló ta mas kla ku di mi bo no ta tuma bo, si bo ta di rasa indjan si mi ta, no! Nos mester palabrá e ora ku otro sinta na mesa pa nos traha un regla ku nos tur ta biba konforme di dje. Dus den den henter e bida aki, den henter e nos proseso di bida, ta esei ta konta. So si no bo ta den un grupo chikitu ku hopi poder, hopi bia ta hendenan ku sèn, ta nan ta dikta kiko ta pasa riba un pais, kiko ta pasa riba, pasobra abo, òf abo, no abo komo persona, pero bo hendenan ku ta representá bo, gobièrnu, sindikato, iglesia, Ki ora bo ta tende iglesia pidi ban sinta na mesa na Boneiru pa nos diskutí nos grado di moralidat? Un kantidat di kosnan ta papia. Bo si stima Hesus, bo si, tur esei ta bon. Meinta, lanta meinta ku Hesus, tur e kosnan mi ta apresiá. Pero ki ora nos ta sinta huntu bisa kon nos ta pone koi den práktika? Kon nos ta bai disidí pa e nivel di moralidat di nos di nos pueblo nos ta bai yuda his'é na altu? Ta skol, ta lès, ta papia solamente for riba preekstoel? Mi no ta kere. Nos mester traha plan, na mi pareser, traha un plan ku nos tur huntu ta yega na e konklushon e direkshon ku nos ke bai ku Boneiru. Si mi mira paisnan manera un Ukraina ku un monster manera Rusia ta atak'é, kon e gru e pueblo ei ta lanta para pa defendé su patria, ami mi ta bisa bo sin miedu nan ta muri, nan yunan ta muri, nan wela ta muri, pero nan patria. Aki nos no tin ainda, no ta nada. Ento akusashonnan no hende no ta nada, pero nos mester kuminsá traha na dje si. Oyente bo na liña. Nochi kon bai ta ku Eddie. Mi ta skuchando ku e konversashonnan nan ta hopi great, tin kosnan ku bo ta bisa, laga bisa ku ami ta bisa ok, mi ta di akuerdo kuné pero mi ta respetá opinion di tur hende. Pero loko mi ta bisa awor aki, mi ke pa tur hende komprondé bon i ta mi opinion i ami ta biba e sistema aki. En bèrdat nos mester stima Dios, pasobra dor di nos stim'El nos konosé kiko ta amor. Pero nos no mester stima Dios ku palabra so, bisa stima Hesus, stima ken. No, nos mester kuinsa ku stima nos mes. Sa esta Hesus a siña nos, na mi konsepto. Pasobra si bo stima Dios, anto bo mester stima. Esei ta e promé gran mandamentu. Bo ta stima bo mes i bo semehantenan igual. Anto nos no tin e problemanan aki, òf a lo ménos Nos ta minimalisá nan i nos ta haña solushon pa nan dor di manera bo ta bisa i sinta huntu. No bisa nos ta riba e mesun liña, pero ban wak kiko nos por hasi ku nada. Dus, ami ta bisa asina aki, stima Hesus bèrdat, pero stima bo mes tambe i komprondé bo mes i stima bo próhimo. Danki. Korekto. Bon, esei ta un punto ku Eddie a bisa ta su opinion. Atrobe dialogá. Papia ku otro, pero no no disidí ku esun ku bo tin ta esun di mas mihó. No, mi ta kere ku e tin e pensamentu ei tampoko. Dus ta nos tin problemanan ku nos ta enfrentando riba tur tereno riba e isla chikito aki. Tur tereno. E úniko manera pa solushoné mas mihó posibel, pasobra bo no por solushoné kompleto, ta sinta huntu, diskutí, duna tur hende oportunidat ku tin konosementu pa duna nan aporte. E ta yama e partisipashon demokratiko. No ta demokrasia nos ke? Si nos ke demokrasia, fundeshi di demokrasia ta partisipashon di pueblo den toma di desishon di esnan ke la pone. Si bo no laga e pueblo partisipá, bo a yega na e sistema ku bo tin diktadura. Ku un grupo chikí ta pensa ami ta disidí kiko ta bon p'e otro. E mester bira asina tampoko ku demokrasia ta di tal forma ku e ta stroba gobernashon, pasobra gobernashon mester goberná. Pero si bo duna partisipashon, mi ta kere, esei ta mi konvikshon, mi ta kere ku bo ta haña un grupo mas grandi karga ku loke bo ta pensa, pasobra kada bes ku bo hasi un desishon, nan ta rekonosé nan mes ta dje, Lami kohe mi amigu Morales. Kon mi por hasi Morales mas aktivo? Dor di bin ku un maneho di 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 agrikultura kaminda ta bisa, Karamba, e pidi dies aña pasá, m'a papia di dje, ata awor por fin nan hink'é aden. E ta hisa su dede, e ta bisa, Tene, pidi mi ke yuda den dje. Pasobra esei ta su kos. Anto e ora ei bo ta mira ku poko poko bo komunidat ta fungi komo komunidat, anto esei signifiká un union, un entidat. Anto mi ta kere di kurason nos por enfrentá tur futuro ku ta bin. Kisas asta, manera mama yega bis'é den un kaminda, ku bèrdat Boneiru por tin e liderato den regio Den inovashon, a tu ehèmpel, mira kuantu pleitu nos tin te ainda, siendo ku nos sa ku energia alternativa, solo ku bientu, ta e puntonan ku nos por hasi nos produkshon di koriente mas barata. Ata nos sa ku ora awaseru kai, nos mester tin dam ku tankinan pa ward'é. Dikon nos sa e, pero nos no ta hasié? Awe mi aminta mi amigu di Shell Cuidao a bisa mi, Tene, el a tene hopi sindikato bisa, nos ta bai kumpra un outo, nos ta bai kumpra un outo pa asina. Awe mi a disidí di kumpr'é. Awe, kisas ora bo kumpr'é tin hende no ta kontentu. Pero nos mester pone akshon tras di nos palabranan. Nos mester keda papia so. Pone akshon. Anto e akshon ei ta esun ku ta pone ku bo pais ta desaroyá, pasobra bo ta hasi fout, ta korigí bo, bo ta hasié mihó. Oyente keda yama rato, so Feliciano mester a bai atendé un un telefòn, e ta bini aden, pero abo ta bai ta ultimo yamada. No, no sera, keda un rato na dje. Pues, un bia mas, e akshon pa mi sera nos programa djawe, e akshon ku sindikato a pone promé na mesa di diálogo, kombiná ku e akshon ku pueblo a sostené nan sinku di mei atardi, a kondusí ku awe, 23 di novèmber, Nos a move politica di Hulanda pa reconoce cu nos no ta keda acepta mas pa biba den pobresa y cu pa prome januari tur e gruponan vulnerabel, pensioen di behes, onderstand, pensioen di biuda y huerfano y tambe esunnan cu ta traha, pasobra trabou mester paga sino mi ta bay traha, ta bay tin un adelanto substancial, nos no a yega ainda, no bay drumi, paso por mas, pero nos ta demostra cu ta pone accion na palabra. Su di bon lap, dies, binti, trinta hende ka marcha djaluna, no bisa ay tapoco tiki hende, tin hende ta rabia ke pueblo, ami no ta rabia. Binti a bai, e mensahe yega pasobra atardi vakbond ta sinta na mesa i Bon Lab ta keda abrí pa kuminsá te prome prome di yüli 2023 en ta en ta sera prome di yanüari 2023. Nos a bolbe dal un stap dilanti. Akshon tras di palabra. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.